Hello mga kaibigan, para sa araw na ito ay tuturuan ko po kayong magbilang ng numero sa salitang Ilocano. Pero bago po ang lahat, huwag po sana nating kalimutang suportahan ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe and also hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga latest video. Maysa, dua, tallo, uppat, lima, innem, pito, walo, siam, 10, 11, 12, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, 70,000, 80,000, 90,000, 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, 600,000, 700,000, 800,000, 900,000, 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon, 6 milyon, 7 milyon, 8 milyon, 9 milyon, 10 milyon.